Бәріне сәлем. Менің атым Халел Адиля, 8 жастамын, Орал қаласынан келдім. Менің отбасымда анам биші, әкем биші, әжем бұрын музыка сабағына беретін. Мен сахнаға ең алғаш 3 жасымда шықтым. 4 жасымда әр байқауда бас жүлде алдым. Менің арманым әнші болу. Осы жоба арқылы арманымды орындағым келеді. Маған сәттілік тілеңіздер. Апатай сәттілік тілеймін. Сәлем. Сәлем. Атың кім? Аделя. Аделя, қандай әдемісің? Көйлегің деген сондай тамаша. Аделя, неге көңіл күйің жоқ? Ойлап тұрсың ба бірдеңені? Нені ойлап тұрсың? Қобалжыпты. Жан, сол қобалжыма, қорықпай ештеңгеден. Үлкен сахнаға алғашқы шығуың ба? Жан, неге жылайын деп тұрсың? Жыланма. Жыланмаймыз, е? Барлығы жақсы болады. Келістік қой, жақсылап орындап шығамыз ба? Сахна.